Kedatangan keyboard Z-Friend AG98, langsung aku unboxing aja. Mechanical keyboard tapi harga cuma 329.000. Aku pilih varian blue white dengan red switch. Terdapat ekstra keycaps, kabel USB, dan switch cadangan. Oh ya, keyboard ini menggunakan layout 98 keys, 15% lebih kecil dari 104 keys. Konektivitasnya via USB-C. Keren banget, ada RGB light di sisi kanan, bawah, kiri, dan di keyboardnya. Terdapat juga knob untuk mengatur RGB LED-nya. Dan langsung aku tes ngetik. Enak banget, empuk. Keycaps dan switchnya bisa diganti juga loh. Harganya bersahabat untuk mechanical keyboard. Cek keranjang untuk harga promonya.